Hello viewers, apni khan ke le ekta video ani ase, etu apni khan bhal para sai dibi. Ekta bacha ase, etu rope show kuri ase, etu 8 Mile ase, etu Dimapur te ase. Etu mane dunia te bishi digdar kam thake, khabo karne bishi digdar para kam kurina kamabole pare, kiman tai risk kurina tai show kuri ase. To morom para apni khan tai ke support kuribi, aru share kuribi, paise le toh tai ke help kuribi, etu kobole mon ase apni khan ke. Apni khan sabole pai ase kiman hard working kuri ase etu bacha para. To dunia te kineka hoi thaki ase manu khan, tai ke morom para respect kuribi, aru kunba manu khan ghor te koi thake, etu khan napai, ki ki napai, bacha khan koi thake. To tai khan ama baba ke kobole mon thake toh etu video dikhabi. To kiman hard working kuri ase etu bacha toh, bishi mon dukh lagi ase. Aru tai tu pet palibole karne tai tu kam toh kuri ase.